Forsetaframbjóðendur hafa aldrei verið fleiri. 11 framboð voru úrskurðuð gild í dag en 2 hafnað. Annar þeirra stefnir á að kæra niðurstöðuna. Bandamenn Ísraels segja tillögu þeirra til Hamas vopnahlé á Gaza mjög rausnarlega. Í henni segir að varlegt vopnahlé geti náðst en aðeins ef allir gíslar verði frelsaðir. Til skoðunar að ráðast í framkvæmdir innan varnargarðana til að leiða hraunið frá ef hraunstreymið við Sundhnúk eykst eða ný gosop myndast. Eldfjallafræðingur telur stutt í kvikuhlaup. Fyrsti ráðherra Skotlands sagði af sér í morgun eftir aðeins 1 ár í embætti. Fylgi skoska þjóðarflokksins hefur dalað undanfarin misseri og líklegt þótti að vantraust yrði samþykkt á ráðherrann og flokkinn. Áætlanir þurfa að vera til svo tryggja megi björgun menningarverðmæta úr sögulegum byggingum komi upp eldsvoði, segir sviðstjóri hjá Minjastofnun Íslands. Kynna á leiðbeiningar skráningu dýrmætra eigna í kirkjum landsins. Gott kvöld. Landskjörstjórn úrskurðaði 11 framboð til forseta gild í dag. Forsetaframbjóðendur hafa aldrei verið fleiri. 2 frambjóðendur var hafnað meðal annars vegna fárra meðmælenda. Annar þeirra stefnir á að kæra. Fundur landskjörstjórnar settur. Þegar framboðsfresti til kjörs forseta Íslands lauk klukkan 12 á hádegi, föstudaginn 27. apríl síðastliðin, höfðu 13 framboð borist. 4 forsetaframbjóðendur fengu frest til að bæta úr helgina. Verða nú kveðnir upp úrskurðir varðandi gildi þeirra. Það mátti því heyra sumnál detta þegar landskjörstjórn skar úr lögmæti framboðana á Þjóðminjasafninu í dag. Forsetaframbjóðendur eða fulltrúar þeirra voru viðstaddir. 11 fengu framboð sitt samþykkt. Það eru þau Arnar Þór Jónsson, Ásdís Rán Gunnarsdóttir, Ástþór Magnússon Víum, Baldur Þórhallsson, Eiríkur Ingi Jóhannsson, Halla Hrund Logadóttir, Halla Tómasdóttir, Helga Þórisdóttir, Jón Gnarr, Katrín Jakobsdóttir og Steinun Ólína Þorsteinsdóttir. 2 framboð voru ógild, framboð Kára Vilmundasonar Hansen og framboð Viktors Traustasonar til forsetakjörs hinn 1. júní 2024 er ekki gild. Í öðru framboðinu fylgdu einungis 9 meðmælendur þannig að þegar að þeirri ástæðu var framboðið ógild. Í hinu framboðinu þá uppfylltu ekki listarnir á pappír, ótvíra skilyrði, ófrávíkjanleg skilyrði laga. Það að segja lögheimilis var ekki getið á listunum. Auk þess sem í sumum tilfelli vantaði kennitölur og þar að auki var fjöldi meðmælenda það skorti verulega á þar að hann næði tilskilinu tölu. Meðmælendur þurfa að vera að lágmarki 1500. En kom þetta óvart? Svona bæði og. Ég hugsa að já, þetta getur flotið í gegn og já, það er alveg góða líkur að þessu verið hent út. Viktor segir í samtali við fréttastofu nú síðdegis að hann stefna á að kæra niðurstöðu landskjörstjórnar til úrskurðarnefndar kosningamála. Hann hefur frest til 7 í fyrramálið. Viktor taldi sig hafa uppfyllt öll skilyrði. Hann gagnrýnir að sumir hafi fengið frest til að bæta úr helgina, en ekki hann. Formleg auglýsing hver er í framboði og utan kjörfundar atkvæðagreiðsla býður afgreiðslu úrskurðarnefndar ákveði Viktor að kæra. Og svo að líka að undirbúa utan kjörfundar atkvæðagreiðsluna sem að mun hefjast annaðhvort á morgun eða þá í síðasta lagi annan maí. Og þá munum við þurfa að undirbúa kjörgögn fyrir þá og einnig fræðslu. Velkomin Hulda Þórisdóttir. Nú kemur ljós að þau eru 11 talsins frambjóðendur. Hvaða áhrif hefur það á komandi kosningabaráttu og þið síður svona mörg? Þetta hefur annars vegar áhrif á frambjóðendur og hins vegar kjósendur. Ef við tölum fyrstu frambjóðendur þá þurfa þeir kannski náttúrulega berjast athyglina og þurfa þá frekar kannski að fara svona skapandi leiðir í sinni kosningabaráttu til að vekja sér athygli, setja kannski mál á oddinn sem aðrir eru ekki að tala um, leggja meira áherslu á grasrótavinnu sem getur krafist gríðarlegs svona mannafla og svo eru þau sem að fá athygli eða munu reyna að fá athygli út á beita svona óhefðbundnum aðferðum eða málflutningi. Og ef við horfum á kjósendur að þá er náttúrulega erfitt að kynna sér ofan í kjölin 11 frambjóðendur og það er því viðbúið að langflest okkar munum mjög fljótt beita eitthvað svona, ef að segja, misgóðum þumalputtareglum til þess að útiloka mjög marga og vera þá bara með fáa til að velja á milli undir lokin. En sko, margir frambjóðendur geta líka gert kostningabaráttuna svona dýnamíska og gert hana skemmtilegri, auki líkur á að fólk finni sér frambjóðenda sem getur hugsað sér að kjósa.
og þar með í rauninu aukið áhuga og þáttöku í kosningunum þegar upp í staði. Þetta er svona sem fræðin sína. Já, einmitt, fjölbreyttara. En Halla Hrund Logadóttir hefur tekið mikið stökk í skoðanakonunum. Er eitthvað svona öðru fremur sem útskýrir þetta stökk og hvaðan er hún helst að sækja fylgi sitt? Já, þetta eru núna tvær fylgiskannanir sem sýna þetta stökk höllu, þannig að það ber alveg að álita sem svo að það sé raunverulegt. Sko hún náttúrulega auðvitað svo eina meðal þeirra sem leiða í þessari baráttu eins og sem óflokkspólitísk og það höfðar örugglega til margra. En þegar rýnt í fylgisaukninguna þá má sjá, vitulega með nokkur einföldun, að sko eldra fólk hefur engum fært sér til hennar sem og kjósendur sjálfstæðsflokks og framsóknarflokks. Og svona, þetta eru sömu hópar og hafa verið að mæla sterkir hjá Katrínu Jakobsdóttur. Einmitt. Hafa skoðanakannir áhrif á gengi frambjóðanda? Getur við að gott gengi í könnunum, svona, getur eitthvað leiti verið skoðanamyndandi? Sko, skoðanakannanir hafa allskins áhrif á kjósundur, á því leikur engin vafi. En rauninu svo, og þetta hafa rannsakandi virkilega reynt að glíma við, að það af ekki sýnt að áhrifin séu sko, á eina lund. Og kannanir geta sannanlega orðið til þess að fólk tekur sér svona far með vinsaldalestinni, en það geta líka orðið til þess að fólk ákveður að styðja þá sem eru að fá lítið fylgi nú eða kjósa einhvern veginn strategist. Og svona þegar upp í staðið þá held ég að vegi miklu, miklu þyngra að, sko, að þetta bara mikilvæg liður í upplýsingagjöf til kjósenda í lýðræðis samfélagi samtímans. Það verður kannski svona helst vandamál ef að öll umfjöllun fyrir að hverfa sem skoðana kannur og það verður eins og okkar veðhlaup og lítið fjallaði málefnu og frambriðendur. Já, já, einmitt. Kæra þakki fyrir þetta, Hulda Þórisdóttir. Ísraelsk stjórnvöld hafa sendt Hamas samtökunum tillögu vopnahlé á Gaza sem bandamenn Ísraela segja sé mjög rausnalegt. Til greina kemur að gera 40 daga vopnahlé. Fyrir nokkrum vikum höfnuðu Hamas tillögum að vopnahlé og gerðu langvarandi hlé að skilyrði. Þessari nýju tillögu ætlað að taka á því. Slíkt hlé yrði þó ekki gert fyrir að öllum gíslum frelsuðum. Eina vopnahlé stríðsins á Gaza var gert í nóvember og þá voru 105 gíslar látnir lausir, aukum 240 palestínskra fanga úr ísraelskum fangilsum. Talið að 133 gíslar séu enn í haldi Hamas, þar af 30 látnir. Háttsettur Hamasliði greindi AFP fréttaveitunum frá því að engin stór efnislega álitaefni væri að finna í nýrri tillögu Ísraela. Andrúmsloftið væri gott nema Ísrael skipti skoðun. Ísraelsk stjórnvöld hafa mætt síauknum þrýstingi, bæði frá alþjóðasamfélaginu að stöðva blóðbaða á Gaza og innanlands að semja frelsun fleiri gísla. Bandamenn Ísraela, sem sumir hverjir hafa gaggrínt Ísrael óvenju harðlega upp á síðkastið, segja tillögu þeirra til Hamas rausnarlega. Antony Blinken utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir að það eina sem standi í vegi fyrir vopnahlé á Gaza þessa stundina sé Hamas. Hamas has before it a proposal that is extraordinarily generous. Utanríkisráðherra Bretlands tekur í sama streng en segist þó hóflega bjartsýnn enda hafa tilraunir til samninga hingað til ekki borið mikinn ávöxt. So I hope Hamas do take this deal and frankly all the pressure in the world and all the eyes of the world should be on them today saying take that deal. Gæsluvarðhaldi við manni sem grunaður að hafa orðið sambýliskonu sinni að bana í fjölbýlishúsi á Akureyri hefur verið framlengt viku. Úrskurður gæsluvarðhald sem kveðin var upp 22. apríl rann út í dag. Lögreglan á Norðurlandi eystra gerði kröfu áframhaldandi gæsluvarðhald á grundvelli rannsóknarhagsmuna og var það staðfest síðdegis. Maðurinn sem grunaður verknaðinn á 70-aldri en hinn látna var 50. Fólki íslenskt og flutti íbúð við Kjarnagötu og Akureyri skömmu fyrir jól. Meira en 10 milljón rúmmetrar af kviku hafa safnast í kvikuhólfið undir Svartsengi. Dregið hefur úr landrisi. Eldfjallafræðingur telur það merki að stutt sé í kvikuhlaup. Frá því nóvember hefur eldgos eða kvikuhlaup orðið þegar kvikan í hólfinu undir Svartsengi nær 8 til 13 milljón rúmmetrum. Nú eru komnir meira en 10 milljón rúmmetrar og kvikuhólfið komið að þolmörkum. Þorvaldur Þórðarson eldfjallafræðingur telur að dregið gæti til tíðinda, jafnvel innan næsta sólarhrings. Það sem er sem sagt, ég hef fyrir mér þessu að það virðist hafa hægst á landrisinu. Og það hefur verið í undanförnum atburðum, þá hefur hægst á landrisi rétt áður en eitthvað fyrir að gerast. Eldgosið í Sundhnúk enn í fullum gangi. Kvikan sem kemur upp núna kemur úr stóru kvikuhólfi djúft undir Svartsengi. Úr því hólfi streymir einni kvika í minna og grinnra hólf sem veldur landrisinu. Nú, þegar það orðið fullt, hætt við að meiri kvika leiti á yfirborðið. Það því að við erum komin að þolmörkum með þessa grinnri kvikugeymslu. Þetta er ekki neitt kannski stórvælu aukning ef við
gerum ráð fyrir að helmingurinn hafi farið upp og helmingurinn farið inn í grynnra kvikuhólfið og þá erum við að tala um helmingsaukningu frá 3 upp í 6 rúmmetra á sekundu, það er nú ekki neitt svakaleg breyting. Gæti bæst við þetta ef að grynnra kvikuhólfið tæmist líka og sú kvika fer út í þessa gosrás og bætist á við það flæði sem núna streymir upp um gosrásina. Um helgina fór Hrauntunga að skríða yfir varnargarðinn norðan Grindavíkur. Hún rennur frekar hægt og engin hætta stafar af henni enn sem komið er. En ef hraunstreymi eykst skyndilega, gæti meiri kvika farið að renna þar yfir. Alma Ómarsdóttir, þú ert þarna við varnargarðinn. Hvað þýðir það ef hraunrennsli eykst og rennur þarna niður í meira mæli? Já, það er einmitt það sem að menn vilja reyna að koma í veg fyrir, að ef að hraunni fer hérna yfir og að það geti þá mögulega runni þá lengra til suðurs. Ég veit ekki hvort áhörfundur átta sig á hversu hár þessi varnarveggur er. Hann er margar mannshæðir á hæð en samt er hérna Hrauntunga farin að skríða niður. Arnar Smári Þorvarðarson, ja, hvað svona eru þið að skoða, hvaða leiðir eru að skoða til þess að koma í veg fyrir það að ja, hraun renni hérna meira til suðurs? Það sem er í gangi núna, þannig fyrir aftan okkur, er seigfljótandi hraunmassi sem er búið að vera að mjakast niður með garðinum og það kemur svona tunga spýja út úr honum. Flesta þeirra hafa farið til suðausturs, þannig að við erum kannski ekki óttast akkurat þetta. Það sem við erum hins vegar undirbúkur er það bara næsti atburður yfirvofandi að vera undir það búnir eða að svona þunnfljótandi hraun kemur ofan að þessu hrauni og leitar yfir að grípa þá hérna fyrir innan með þá lægri varnargarð og beina því þangað sem við viljum fá það. Og það er þess að við erum að horfa hérna kannski lægri garð, kannski 3-4 metra garð í hæð sem er kannski svona 100-200 metra frá þessum. Það er verið að skoða þetta, þetta er búið í umræðinu fyrr, en það er verið að skoða hvar heppilegt er að staðsetja þetta og hversu langt og hversu umfangsmikið það er þessu. Einmitt, og er þá einhvers konar svona, já, myndið þá leiða þá hraunið meðfram þá, já, þessum tveimur varnakarðum, milli þessara tveggja varnakarða? Já, það er hugmyndin hérna. Við erum hérna akkur þessi skarðið er á milli garða, það sem að fyrirhuga er að setja suðustendavegin inn á milli og svona það var hortið þessi að setja þá efni í það stæði það sem hann á að vera að einhver leiti og svo jafnvel eitthvað aðeins hérna lengra til norðurs. Það er það sem við erum að hugsa og þá er þetta að nýta það efni þá til vegagerðar þegar það er að kemur. Einmitt, og þetta er bara svona á frumstigi þessar hugmyndir? Já, það voru svo, það hafa velst aðeins á borðinu hjá okkur og verið svona í skoðun og nú er að skoða alvarlega að fara í þetta. Kom þetta okkur óvert eða fór hérna að streyma hérna yfir vegginn? Já og nei, við svo náttúrulega sáum þetta er náttúrulega búið að gera svolítið hægt og rólega þess að hraunið hefur sílast hérna niður með garðinum og svo þegar það kom hérna niður þá áttu alveg svona það kæmi einu og einn spýjan. Það sem við sáum gerast að austanverðu það svona gaf ekki til kynna þetta væri ekkert stórt og mikið þannig að við óttumst ekki mikið að það færi neitt og yrði einhvern til skafa hérna heldur við svo að það geti eitthvað komið eins og gerði. Takk fyrir þetta og við segjum þessi þá lokið héðan frá varnargarðinum við Grindavík. Takk fyrir það Alma Ómarsdóttir. Og þá öðru. Húmsa Júsaf, fyrsti ráðherra Skotlands, sagði af sér embætti í morgun. Hann stígur einnig til hliðar sem leiðtogi skoska þjóðarflokksins og felur stjórn flokksins að halda kjörum arftaka sinn. Júsaf er fyrsti múslimin til að gegna svo háu embætti í Skotlandi eða Bretlandi. Tvær vantrauststillögur voru lagðar fram gegn honum í skoska þinginu nýverið eftir að hann sleit meirihluta samstarfi við flokkgræningja og hvarf frá háleitum markmiðum um minnkandi losun. Græningjar tilkynntu að þeir myndu ekki velja valdtrausti og þar með var útséðum framtíð Júsafs í embætti. Therefore, after spending the weekend reflecting on what is best for my party, for the government and for the country I lead, I've concluded that repairing our relationship across the political divide can only be done with someone else at the helm. I have therefore informed the SNP's National Secretary of my intention to stand down as party leader. Velkomin Oddur. Húmsa Júsaf á förum hann sat ekki lengi. Nei, bara í 13 mánuði, rétt rúmlega ár. Hann tók við af Nicola Sturgeon, sem var svona mjög vel liðin fyrsti ráðherra Skotlands í sinni embættistíð. Hún sagði óvænt af sér í febrúar í fyrra, sagði að svona embættið ætti ekki vel við hana lengur, það var of mikið álag. En fólk setti nú þá afsögn í svona annað sæmingi og leit hana öðru ljósi þegar uppkomst
fjármálamisferli innan skoska þjóðaflokksins. Eiginmaðurinn var handtekinn, hann var þáverandi framkvæmdastjóri flokksins og hún var sömuleiðis farið til yfirheyrslu síðar og þetta var mjög slæmt mál fyrir skoska þjóðaflokkin. Núna stendur við leita arftaka Humza Yousef, þessi maður hér sem við sjáum á skjánum. Hann kemur greinilega svona sterklega til greina, nafn hans skaut víða upp kollinum í breskum fjölmiðlum í dag. Hann er reynslubolti, hann satt sem vara fyrsti ráðherra Skotlands um áratug í tíð Alex Salmond og Nicola Sturgeon ef við fer ekki rangt með og hann hefur mikla reynslu af skoskum stjórnmálum. Einmitt, ýmislegt sem gengur á, en hvaða áhrif hafa þessi nýjustu vendingar á stjórnmálun í Skotlandi? Já, ef við til dæmis skoðum bara fylgistölur nýjar að þá sjáum við það að fylgist skoska þjóðaflokksins hefur dalað. Við erum vöndi að sjá skoska þjóðaflokkin mælast með svona 40, jafnvel alltaf 50% fylgi, en núna mælast það með rétt rúmlega 30%. Verkamannaflokkurinn sækir á sama tíma á og skoska þjóðaflokkurinn hefur svona reynt að tala fyrir sjálfstæði Skotlands og sótti það mjög stíft á sínum tíma. Ef til vill er bara minni stemning fyrir sjálfstæði Skotlands í Skotlandi en var eða þá það sem gæti verið er að fylgi skoska þjóðaflokksins sé að svona tvístrast og skiptast á fleiri og smærri flokka í hinu pólitíska landslagi í Skotlandi. Einmitt. Það eru einmitt vendingar í Skotlandi, það eru sífellt nýir forsætisráðherra í Bretlandi, það verið tíð skipti í Downingstræti 10. Það er nú ekkert beint mikill stöðuleiki í breskum stjórnmálum. Nei, sko Boris Johnson, hann tekur við þarna 2019, vinnur stórsigur fyrir íhaldsflokkin. Liz Truss kemur síðan á eftir honum og hún situr svona, já bara hlægilega stuttegilega, réttumlega mánuð. Rishi Sunak kemur síðan og hann hefur nú ekki svona kannski fallið í rosalega góðan jarfið það sem hann hefur sagt og boðað. Og núna mælist íhaldsflokkurinn bara með mjög lítið fylgi og verkamannaflokkurinn hefur sótt mjög á eins og við sjáum bara í nýjustu fylgistölum að þá stefnir allt í að í kosningunum í haust eða síðar á þessu ári að þá munir verkamannaflokkurinn vinna stór sigur og við munum sjá forsætisráðherra koma úr þeim röðum og setjast í Downingstræti 10. Við höfum ekki séð það gerast í 13-14 ár eða síðan að Gordon Brown var forsætisráðherra Bretlands og við Íslendingar munum nú velast honum. Við gerum það sannlega. Takk fyrir þetta, Oddur. Mál 11 landeigenda við Þjórsá gegn Íslenska ríkinu og Landsvirkjun vegna Hvammsvirkjunar var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Landeigendur segjast vilja fá felld úr gildi heimild umhverfisstofnunar og leyfi fiskistofu fyrir virkjuninni til að koma í veg fyrir neikvæð áhrif á lífríki Þjórsár. Fyrir þessu mánuði heimilaði umhverfisstofnun að gerðar eru breytingar á Þjórsá svo hægt var að gefa út nýtt leyfi til framkvæmda við Hvammsvirkjun. Vinna við útgáfu virkjunarleyfis stendur yfir hjá Orkustofnun. Krafa landeigenda er að virkjunin fari ekki, rís ekki eins og hún hefur kennt. Þetta mun verða gríðalegt tjón fyrir náttúruna og landareignin er stefnanda. Þannig að við viljum bara stoppa þessa framkvæmt og taka hana út af borðinu. Og ríkið og landsvirkjun hafa nú fengið 5 vikur til að skilja greinargerð. Og við reiknum fyrst að dettur akkuratinn á rétta hlið þannig að máli verður líklega flutt í byrjun september. Gera þar betur til að tryggja björgun verðmæta verði eldsvoði í menningarsögulegu byggingum hér á landi, segir sviðstjóri hjá Minjastofnun Íslands. Kynna á leiðbeiningar björgun menningardýrgripa úr merkustu kirkjubyggingum landið. Pétur H. Ármannsson, arkitekt og sviðstjóri hjá Minjastofnun, segir að þar hafi verið útbúnar leiðbeiningar gerð björgunar og rýmingar áætlana verði einhver af friðuðum kirkjum landsins eldið að bráð. Miðað við önnur lönd þurfi að hafa björgun menningar verðmæta ofarlega í huga og bendir á að miklu hafi verið bjargað í brunanum í Börsen í Kaupmannahöfn þann 16. apríl síðastliðin þöggs í undirbúningi. Því það var einmitt það sem kom í ljós við brunan í Kaupmannahöfn og nýverið að þar hafði verið gerð sérstök rýmingar áætlana en vissu nákvæmlega hvaða verðmætin þurft að bjarga í hvaða forgangsröð og hvar þeir voru staðsett í húsinu. Pétur nefnir einnig brunan í Notre Dame árið 2019 þar sem sérfræðingar í byggingunni voru hafðir með í ráðum og var þak kirkjunar til dæmis látið loga í því skynið að vernda betur þær gersemar sem undir voru. Við höfum verið svolítið kærulaus með menningarverðmæt og þau mættu gjarnan að fá meira vægi. Við getum gert betur. Við ættum að ráða við það því að aðra þjóðir sitja kannski uppi með miklu stærri og flóknari viðfónsefna þessu sviði.
Ein merkasta friðaða kirkja landsins er Dómkirkjan í Reykjavík, vígð 1796 og endurbyggð 1848. Altaristaflan var gerð af þekktum hirðmálara 1847 og mörg önnur verðmæti eru þar innan dyra. Já, með helstu dýrgripa þjóðurinnar er þessi skírnarfontur hér í Dómkirkjunni sem að Bertel Thorvaldsen gerði árið 1827 í Róm. Jón Viðar Matthíasson, slökkviliðsstjóri höfuðborgarsvæðisins, segir verðmætabjörgun alltaf gerða á fyrstu stigum slökkvistarfs. Eigandi byggingar þurfi þó sjálfur að skrásetja verðmætin og staðsetningu þeirra. Hvað verður búið upp á í Kastljósi kvöldsins, Baldvin? Já, við ætlum að skoða starf Palestínu flóttamanna hjálpar Sameinuðu þjóðanna en Jón Björgunsson hefur fylgst með starfi þeirra og umræðunni mögulega spillingu síðustu vikur. Hera Björk verður einnig í viðtali hjá okkur en þáttaka hennar í Eurovision hefur verið gagnrýnt. Sjálfur hún ennþá sannfærðum að samtal virki betur en sniðganga. Loks kynnumst við lögblindum hjólabrettamanni sem lét drauminn rætast á miðjum aldri. Missum ekki því, takk fyrir þetta Baldvin. Og þá að veðri. Til morguns gert ráð fyrir litlum breytingum á veðri. Vindur verður norðlægur víða 5-10 metrar á sekundu en 10-15 austanlands. Bjarta mestu sunnan og vestan til en annars skýjað og stöku skúrir eða él. Hiti 4-12 stig að deginum en frostmarka næturlegi. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Úrslitakeppninnar eru í fullum gangi og í Kaplakrika gátu FH-ingar tryggt sér sæti í úrslitaviðureign Olísdeildarinnar þegar þeir fengu IBVF í heimsókn. Það var dramatík á lokamínútunum á meistaravöllum í gærkvöld þegar KR og Breiðablik áttust við í bestu deild karla í fótbolta. Og faðir norsku Ingebrigtsen bræðranna sem eru stórstjörnur í frjálsíþróttaheiminum var í dag ákærður fyrir brot í nánu sambandi. Þetta og fleira eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Forseta frambjóðendur hafa aldrei verið fleiri. 11 framboð voru úrskurðuð gild í dag en tveimur hafnað. Annar þeirra stefnir á að kæra niðurstöðuna. Bandamenn Ísrael segja tillögu þeirra til Hamas vopnahlé á Gaza mjög rausnarlega. Í henni segir að varlegt vopnahlé geti náðst en aðeins ef allir gíslar verði frelsaðir. Til skoðunar að ráðast í framkvæmdir innan varnargarðana til að leiða hraunið frá ef hraunstreymi við Sundhnúk eykst eða ný gosop myndast. Fyrsti ráðherra Skotlands sagði af sér í morgun eftir aðeins eitt ár í embætti. Fylgi skoska þjóðarflokksins hefur dalað undanfærin misseri og líklegt þótti að vantraust yrði samþykkt á ráðherrann og flokkinn. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttirnar að vanda á ru.is. Segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Staðreyndir loftslagsbreytingar.